Tini obongkha Jamthum BC ni TWF ni President Vice President ni bumungkha Rani Debbarma Vice President ni bumungkha Lalrem Roti Halam Jamthum BC Kamalpur Dholai Tripura TWF ni Borok Bwrwi bodol rok oro 10-12 jona Baimani karonungkha omo Bukhukjwk Mina Rani Debbarma Bukhukjwk Mina Rani Debbarma bini kebo koroi tini kupal hamyani karone klayoi yak baikha yak bayoi tini Bwrwi bodol ni Jamthum BC ni President Vice President tai Jamthum BC ni 3 number ward ni member jok Robikonna Debbarma tai Jamthum BC ni Tipra mothani sadharon kormi Neidonjoy Halam obongkha Jamthum BC ni TWF ni Secretary Cashier Gita Debbarma tai manjak Phaikha Ruby Debbarma Secretary uklugo tongo chini Tipra mothani kormi Sanjoyngol Halam Belaino Kopal Hamya chini Mina Rani Debbarma Bukhukjwk Bwrwi bodol TWF tini President Vice President Secretary tai Treasurer rok Phaikha member jog rok Phaikha Tipra mothani kormi rok phayoi tini bini Kopal Hamyani kogno khnaboi yak Baimani kogno khnaboi Tipra mothani kormi rok tongoi maya Chubachu ni bagoi tini ma phaileka bini nogo Bukhukjwk ni Kopal Belaino Hamya Mina Rani Debbarma khabai khubai khayoi TWF ni Treasurer tini Gita Debbarma tai Ruby Debbarma Cashier Borok Rang kicha misa Borok Chubanan bagoi phayo Rang yafarkha Mina Rani Debbarma no chung kokthaisa thainui sungnai binthani bujina nainai hinke bai no tini kokthaisa thainui sungnai Tipra motha nin nogo phayoi nono je khabai khubai khayoi phayo ro nainan bagoi phaika kicha misa Chubakha Tipra motha phaimani nini bukha bahaima tongjakha belai tong thokjakha an bukha je Tipra motha ra no nainan phayoi Bwrwi motha ro nainan phayoi khub tong thokjakha bukha khub purtingkha hingkai chung kicha kok khnabo nong saijong no tongjabo saijong no tongwa belai no khairokma singcha saijong tongjabo suni je saijong songoi maya saijong tukui maya saijong ri kanoi maya binio Kopal Hamyani kogno chuno sai khanarikha haino hai chini Tipra Bwrwi bodol ni TWF ni Jamthum BC ni Treasurer Gita Debbarma no kokthaisa sainui sungnai chung tini norok phayoi khabai khubai khai nai phaika tek puisa rang kicha misa Chubakha hinke ul phaisingo bobishoto norok bahai naimung norokni tongnai binno bo jototok hamyasak sung chini Bwrwi mothani bisingo sung nainai aboni bisingo jodi hamya hangkai sung abon bagai chini bukhawo sung chesta khlai nainai chini Bwrwi bodolni bising busuk hamyasak sung nainai hamyasak sung nainai karon bini nogo ke kurui chini kha yokha bono nuguinai abono ta bono tetam mothani hoite sung buinobo suba runai je choliya nukhung choliya rama hai Jamthum BC ni TWF ni President Vice President norok no sungnam muchungo sorkarni thani norok kuno kok ksarna da muchung muchungo sorkarni thani tam kok narokna muchung Jung sarkarni thani অনুরোধ খাইও chini Mina Rani yak baikha bini nukhung kyo bokuroi bo saichung kono Chubachu bo manya chini mothani hoite chung khare goi bono chung Chuba Phaikha je chung mantui tai sarkarni nukhung no bo chung Chubachu sano bono kisa nai phaithong
bono kisa chubachu ri phaithong bini nukhongo kyo bono chubanai kurui khlairinai kurui hingke jokhon bini ri chumbo kanmaya maimui bo songmaya ta bo aji simaya hingke borni chanani nongmani bobo sarkar rok jodi bono naipaikhai kisa chubachu rikhai abo belai hamnai belai no hambai hambai